wabarakatuh. Halo dunsanak kasadonyo, kambali baliak basamo awak Wahyu Saputio Prima, mahasiswa jurusan Sastra Minangkabau Universitas Andalas. Nah, kali ko awak akan mamanuhi tugas mata kuliah mangecek bahaso Minangkabau. Nah, dalam kasempatan kali ko, awak akan mawawancarai seorang narasumber awak, yaitunyo Apak Palamudo Arifin atau Arifin Sikumbang. Beliau adalah seorang guru silek atau tuo silek yang ado di Kecamatan Lubuak Aluang, khususnyo di Nagari Pasiang Laweh. Nah, karano awak lah basamo narasumber awak, langsung sajo kito batanyo kapado beliau. Nah, Pak. Iyo. Silek adalah salah satu bela diri, Pak, yang khususnyo bakambang di daerah Minangkabau atau Sumatera Barat. Karano Bapak adalah seorang guru silek, baa situasi ataupun sejarah silek ko baa sampai di Minangkabau, Pak? Awalnyo, Bapak, sabananyo untuak di Minangkabau dan khusus untuak Kabupaten Padang Pariaman, kalau nan silek ko diciptakan dek nan tuo-tuo dulu, artinyo babijo tumbuah batampang itu, baadaik balimbago. Kalau nan tuo-tuo mangatokan, kalau nan disabuik tradisi yo, tujuan salah satu silek yo, di lahia kito mancari kawan, batin mancari jodoh. Iko salah satu contoh, mangkonyo dilahian ka parmukaan, dinamoan sacaro bamedan atau tu basamo-samo. Nan dimakasuik di lahia mancari kawan, mungkin antaro Nagari Pasiang Laweh atau Lubuak Aluang jo kawan-kawan kito nan ado di Pariaman sekitarnyo tu, dengan ndak adonyo silek ko, mungkin kito ndak bakatahuan. Dengan adonyo silek ko, di sinan tajalinlah suatu hubungan silaturahmi. Sabab nan silek ko adolah silaturahmi. Ha, tu nan hablum minannas, manjago buang manusia ka manusia. Ha, tu nan lahia mancari kawan. Kalau batin mancari Tuhan, kalau putiah kaji silek ko di mihrab surau ko. Ha, makasuik e, alah salamaik, alah barasiah hubungan manusia samo manusia, baru bisa kito barasiah hubungan jo Allah Taala. Kalau indak, ndak mungkin. Hanyo ko tu lah kiro salah satu tujuannyo silek tradisi ko atau silek tuo Padang Pariaman. Nah, kan nyo kato. Dan awal dahulunyo, langkah yang diciptakan ado langkah tigo, langkah ampek. Kalau nan tuo manyampaikan tu, langkah tu ado makna ciek-ciek. Nan ma nan langkah tigo dan nan ma nan langkah ampek. Nan ma nan langkah curi. Ha, kan itu, ado suatu makna. Cuma deminyo berkembangnyo zaman ke zaman, labiah-labiah zaman era teknologi canggih kini, Pak. Kadang-kadang kalah hilang asa di nan basa. Salah satu contoh pengaruh-pengaruh dari anak-anak remaja kito atau pertumbuhan anak-anak sadang bagini ko, kalah banyak terpengaruh. Sahinggo silek ko alah ndak manjadi suatu, ndak kokoh dinyo lai untuak anu tu. Dikarano pengaruh lua ko lah banyak. Nah, itu salah satu contoh. Tambah ciek lai, pengaruh e dengan adonyo silek vertikal, silek vertikal dari IPSI. Salah satu tujuannyo sabananyo rancak. Nah, itu. Mangko rancak, dikarano tradisi kito ko kadang-kadang kalau disabuik di pihak pemerintah kalah puda, kan gitu. Iyo, Pak. Kalau nan saisi kaji nan ndak puda doh. Dikarano kurang perhatian dari pemerintah, kan gitu. Oh, gitu. Nah, jadi sahinggo e supayo ado jalur garis merah ka pemerintah, mako tabiklah mungkin dari seni budaya, mungkin dari pemerintahan kabupaten atau provinsi, kini ko lah japuik bola baliak samanjak babaliak ka nagari, kan gitu. Nagari, Pak. Dikembalikan baliak ka nagari. Tinggal kembali ka nan lamo, kembali ka surau gitu. Ado perhatian. Cuma salah satu pengaruh dengan adonyo vertikal ko, sahinggo silek-silek tradisi ko alah manjadi suatu ketinggalan alah manuruik di hati nurani sanak kamanakan gitu. Sahinggo inyo terpengaruh kencing. Kadang-kadang lah hilang asa di nan basa. Mako e, kini ko tantu solusi. Jadi, kalau kito sebagai guru silek atau tuo silek, harus bisa, harus tabah mangumpua sanak kamanakan nan alah kana pangaruh, walaupun nan alun. Minimal inyo bakumpua mungkin raso satinah ka urang tuo e, raso satinah samo gadang, raso satinah taradok guru e. Paliang ndak datang ai basalam sado itu. Iyo. Kok ka pulang yo salam awak. Dengan istilah dari dulu, pai tampak muko, pulang tampak buruang. Itulah suatu keuntungan. Nan kaduo, mungkin banyak sukutai akan hilang kenakalan-kenakalan remaja. Itu salah satu tujuan. Jadi, mako dari itu, sabananyo, kalau pemerintah fokus memperhatikan, dan insya Allah kesenian kito ko tidak akan pernah pudar. Itulah kiro-kiro. Oke, baik dunsanak, mungkin itu sekian wawancara awak tutik. Bahwasanyo kesimpulannyo adalah silek itu bakambang lah dari dulu, dari zaman Nabi, diturunkan dari guru ka guru sampai ka nagari kito ko, dan dilanjutkan oleh tuo-tuo silek yang ado sampai kini. Nah, banyak tantangan-tantangan yang terjadi di masyarakat karano berbagai faktor, contohnyo karano perkembangan zaman dan sebagainyo. Nah, oleh karena itu, salah satu bentuk didikan sasaran ko baliak adalah salah satu solusi yang bisa diberikan ataupun untuk mencegah bagaimana silek itu bisa dihidupkan kembali. Nah, mungkin itu adalah aspirasi dari guru-guru kito. Semoga bisa didanga oleh pemerintah kito dan instansi-instansi yang bersangkutan. Mungkin sekian wawancara awak pado malam ko. Awak akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.